Өткені ол аспанда тұрады. Жарық. Өткені ол аспанда болады. Аспанда түсі сияқты тұрады. Оны не бар мұзына баймайды. Ол өткені биік. Ол ұшып тұр. Адамдар айға жете алмайды. Аспанда. Түспейді. Зымыранмен ұшуға болады. Ғарышкерлер айға бара алады. Аспанға ұша жетеді. Ғарышкерлер. Адамдар аспанда өмір сүрмейді. Жоқ, бір жұлдызды аспанда ілініп тұрады. Ол аспанға барып ұшса, ол дөңгелек, бірақ қараса ол кішкентай. Топ-томалақ. Айда ешкім өмір сүрмейді. Ешкім өмір сүре алмайды. Ешкім барамайды. Ғарышкерлер ұшып барады. Деп айдың қасын тұрды сұла. Айдың үстінде ұйықтайды сосын.